Йӗркепе саккуна пурин те пӑхӑнмалла, унсӑрӑн явап тытма тивӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫулсерен ӳссе пырать. Эппин унта полици пункчӗсем те йышланма тивӗҫ. Халӑх пурӑнакан вырӑнта хӑрушсӑрлӑх, лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр тесе паян полици хуралӗн ҫӗнӗ пунктне хута ячӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти кирек хӑш вырӑнта та киревсӗр ӗҫ тӑвакана халӗ ҫӑмӑллӑнах кӗске вӑхӑтра шыраса тупса явап тыттарма пултарӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн видеосӑнав хатӗрӗсене кунти 200 ҫурт ҫине вырнаҫтарма палӑртнӑ. Лару-тӑрӑва шӑпах паян уҫӑлнӑ 7-мӗш ҫӗнӗ участокра сӑнаса тӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтусемпе те ҫак уйрӑма килме пултарӗҫ. Вӗсене полици ӗҫченӗсем пурне те пулӑшма хатӗр. Ҫынсем валли питӗ мӗн пулать, ҫывӑх мӗн килсе любой вӑхӑтра вӗсем пирӗн пата жалобӑсемпе, мӗнсемпе, ыйту хуравсемпе, то есть килме пултараҫ, калама пултараҫ ӗнтӗ пире. Видео онлайн те, камерӑпа тепӗр ҫула валли уже тепӗр 9 жилой дом мӗн ҫумне ҫыхӑнтараҫ видеокамерӑсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ полици пунктӗнче саккуна пӑсакансен шутне чакарассипе ӗҫлекен канаш та йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ пулма пултаракан синкерлӗ ӗҫсене маларах асӑрхаттарасси. Тӗпрен илсен вӑл ҫула ҫитмен ачасемпе ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти полици пунктне уҫни кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах паллӑ пулӑм. Кӑна Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Вӑл йӗрке хуралӗн пункчӗ ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа шанчӑклӑх кӳнине, полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене вара Тӑван ҫӗршывшӑн, республикӑшӑн тивӗҫлӗ ӗҫлеме май панине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче участковӑйсен полици пункчӗсем хулари ытти ҫӗнӗ микрорайонсенче те хута кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.